Sini mung sini Maharaj chongni bisingtui sini raja rongni bisingtui bani bagai wana nani krei ketal haste naimani thaisingono saka Maharaj na logi wa manmani logi Maharaj tongi coba klaimani bisingtui no ketal haste nani puilani doglam khulok jaka hne ang khawa chongo ei puilani doglam khulok jamani bisingtui no sini tiprao ketal haste chung mannai obo sini bishas bani bagai tebo hambairiwo ase kologma din saltam hortam Cengoro relo tongoi kosto klai phainai chini takhok bukhuk chongno bongni bisas tei bongni phanno nugui borongno belai ang hambai mariu chungtini nugoro burichu chungtini nugoro chakra haipano chini thinang ni bagai do phawa tongi chini cherai konai thinang ni bagai borok bongni sak burang jak phano bongni utsah burangya bongni bukha burangya takhuk chong ei bongni utsah no nugunya tebo chungmo kha thoni bachalajak Maharaj na tuyui kha thoni bachalajak kung celak cuklajak cini dofani sinimung tabu rokhangnai cini dofani sinimung rokhangnani ke ketal haste sunabnani nangnai obono joto buisi baimani bagai joto romanjakjak joto tirpra tongibo phaina muchungo phaimaya cini dofani tipra sarongno belai kena hambai mariwo jeng joto thanchana na sigui ei thanchani orthong angge sing thangnani muchungo cini sinimungno muthanginyarnani muchungo obono tuingang norong thani kobogo haina hai tinini hai jorabo norokbo tabukbo jora tongkho mare kiting bai ringlai jani jam chayo tipra lenni haikaba ketal haste haikaba chini Maharaj je naharmung dofana piongna ningke ketal rajyo nango obono tui khorang tisa laijadi lama himboto klailadi hnai oro tongtudi nongno kobongo nargei dini ngai kisa o jora kok samano oro no muthak chine jotanona hambai tiprole Maharaj Pradhat Kishore ki Maharaj Pradhat Kishore ki MC Debarma ki Ebar Kumar Jamartia ki jotanona hambai hungkaham